Zaman hayır olsun, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar. Büün, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, lafedecez Petroniy, ayoz Petroniy Fevroniyanın yaşaması için, hem dä lafedecez, nicä kurmaa aileyi ortodoks hristiannarda nicä kurulêr, nicä biz göreriz, ortodoks, nicä braktı bizä bizim analarımız hem bobalarımız, nicä kuruldu bizim var tradiţiyalarımız. Bizdä büünkü peredaçamızda biz lafedecez ayoz Petroniy Fevroniyanın yaşaması için biraz, hem lafedecez, nicä kurulêr ortodoks aylelär hristian. No biz nicä bileriz, bizim paalı kardaşlar hem kızkardaşlarımız, ani aylä o kurulêr ozaman, açan iki sevgi, can, çocuk hem kız bulêrlar kendini bu yaşamakta, da savaşêrlar kurmaa onnar da, nicä onnarın anası hem bobası, bir aylä gözäl, ani onnarın da yanında olsun uşaklar, ani onnar da sevinsinnär bu dünnedä. No biz lääzım annayalım, ani açan çekederiz biz, açan gireriz bu yola, açan savaşêrız uje toplanmaa, olmaa ölä bir, söleyecez, aylä, gözäl, sevgili bir aylä. O var bir ii sözlü Allahtan. Çünkü biz göreriz, ani Allahımız da eski, Vethiy Zavettä bizä gösterdi, ani nicä kurulêr bu aylä. O yarattı Adamı, sora yarattı Evayı, yarattı onu adamdan. Çünkü ani o olsun onun herzaman yanında. O zaman, onun için dä biz dä açan bizim semyalarımız kurulêr bizim aylelerimiz, to biz lääzım annayalım, ani bu iki sevgili lääzım herzaman olsun yanaşık, lääzım olsun yardımcı biri-birinä, da ozaman olacek bir sevgili bir aylä, olacek bir önemli bir aylä, olacek aylä, angısı, naşey da olmasın onnarın yaşamasında bir zorluklar, onnar ikisi geçireceklär. Onun için dä, a bundan, açan biz vatiz ederiz, açan biz stenoz ederiz gençleri, ölä söleyecez, to orada var ölä molitvalar, ani molitvaların, anasının dualarına görä toplanêr bu aylä. Onun için ki biz lääzım burada annayalım, ani bizim analarımız var, bizim duacımız, angısı dua ederlär bizim için gecä-gündüz, hem dä savaşêrlar, bizim dä uşaklarımızda olsun kısmetli bir aylä. Onun için dä açan aylä kurulêr, o kurulêr o bizim anamız hem bobamız dualarlan o kurulêr, çünkü Allah topladı bu iki canı bir erä, da onnar olmêêrlar iki can, olêr onnar uje bir. Nicä biz okuyêrız dualarda, ani uşaklar brakêrlar kendi aylelerini da toplanêrlar bilä. Onun için ki bir aylä, o var paalı bir institut, o var bir paalı, bir önemli bir iş bu bizim dünnedä. Angısını biz lääzım, açan gireriz orayı, biz lääzım girmää orayı fikirlän, lääzım girelim o yaşamaya bizim otvetstvennostlän, olsun bizim otvetstvennost, çünkü biz göreriz, ani açan insan girer ölä düşünmedän, hızlıdan, to o çok çeker zorlukları. A bilä açan insan savaşêr kurmaa kendi aylesini dooru, ilktän, açan o girer ZAGS-a, yapêr registraţiya, sora girer kliseyä, stenoz olêr, to biz göreriz, ani o semya kableder ii sözlü Allahtan, o semyada gider ileri dooru, gider, çünkü var ii sözlü Allahtan, hem onda da var uje duası, var duacı ondan, var ondan kurbanı, ayoz, bir ayoz, angısı koruyêr onun o semyayı. Bu iş için dä açan biz, paalı kardaşlarım, kızkardaşlarımız, açan çekederiz kurmaa ölä bir ayleyi, Biz herzaman savaşêrız aramaa örnek kimdänsä. Biz göreriz çok örnek bizim bobalarımızdan, kim analarımızdan, bizim tetularımızdan, bekim dädularımızdan. Ama açan biz ortodoks hristian, biz savaşêrız okumaa çok kiyatları, da biz göreriz, ani ortodoks tradiţiyasında da var ölä ayozlar, angılarına çoku danışêrlar, dualarlan danışêrlar, onnarın yaşamasına bak, görerlär, nicä onnar da kurdular kendi yaşamasını, ani neçin biz onnara dua ederiz. Onun için dä var bu ölä ayozlar, Pötr, Fevroniya, angılarına biz danışêrız, ani bizim dä aylemiz kurulsun hem ii sözlensin bu dünnedä. Açan biz danışêrız ayoz Fevroniya hem Pötra, biz göreriz onnarın yaşamasında, ani yoktu kolaylık bişeycik. Ona vardı bir, Pötr vardı bir boyarın bir oolu, angısı hastalandı, da lääzımdı onu doorutsun sacım Fevroniya. Angısı vardı bir krestyanka, bir işçi bir kız. Ama ölä oldu, ani Fevroniya söledi: "Bän seni doorutacam, ama sän lääzım evlenäsin bana." Ama nesoy ancak boyarın, ölä söleyecez, oolu evlensin bir prostoy bir kıza. O zaman o orada yakışmadı bilä. Da Pötr alêr bu Fevroniyayı kendinä karı, ona evlenerlär, stenoz olêrlar da kurêrlar bir kendi yaşamasını. No biz göreriz, ani onnarın yaşamasında geçmedi, vardı zorluklar da. Açan o Pötr aldı Fevroniyayı kendinä karı, onnarı kırlattılar o Muromdan, o goroddan, neredä onnar yaşadılar. Kırlattılar, çünkü istämedilär, ani o olsun orada pravitel. No geçti bir parça vakıt, açan çeketti o gorodda, ölä söleyecez, danışmak, dartışmak, hepsi istää çekmää kendinä vlasti, istää hepsi olmaa ilk, to çaarêrlar Pötr, Fevroniya, onnar gelsinnär, kursunnar o yaşamayı onnarda. Da o zaman Pötr, Fevroniya gelerlär da kurêrlar o yaşamayı doorulukta, uslukta, barışmakta, sevgiliktä. Da onnar da bilä yaşêêrlar bütün yaşamaa, göstererlär hepsinä, ani nicä lääzım yaşamaa bu dünnedä, ani olmaa karıylan adam sevgiliktä. Da hem var bir önemli bir moment bu onnarın yaşamasında, ani açan onnar uje oldular ihtär, onnar kablettilär shima bitkidä. Da öldülär bir gündä. Ama başka manastırlarda. Ama ölä oldu bitkidä, ani onnar, açan açtılar tabutları, onnar gömülü, onnarı buldular bir tabutta. İkisini bir erdä. O için dä biz danışêrız bu ayozlara, Pötr, Fevroniya, ani onnar da ii sözlesinnär büünkü o kişileri, kim girer bu, isteerlär stenoz olmaa, angılar isteerlär toplanmaa çocuklan kızı, ani onnar olsun onnarın duacıları, ani onnar da onnarın yaşamasında savaşsınnar, onnara danışsınnar. Çünkü biz bileriz, ani yaşamakta olêr çok türlü işlär. Zorluklardır, sevgiliklärdir, çok işlär olêr. No hem çok, açan olêr te o zorluklar, hep biz savaşêrız bilmeyincä korumaa kendini, bilmeyincä götürmää kendini. O için açan bizä var kimä danışmaa, var bizä danışmaa Allaha, Божьей Матери, bu ayozlara, Pötr, Fevroniya, to bizdä olunca bizdä olêr bir kanat. Da biz savaşêrız onnara danışmaa, ani onnar bizä yardımcı olsunnar. O için dä açan biz savaşêrız toplamaa bu ayleyi, çocuklar hem dä gençlär lääzım bilsinnär, ani onnar da uje lääzım olsunnar biri-birinä, karı hem adam lääzım olsunnar biri-birinä yardımcı. Çünkü kim olacek ilk yardımcı o adama ili o karıya? Onun adamı, kocası, karısı. Вот, onnar lääzım bilsinnär, ani onnar girerlär bu işä, onnar alêrlar uje bu ответственность kendinä. O için dä biz, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, danışêrız bu ayoz Pötra, Fevroniya, nicä örnek hristian, ortodoks yaşamasını, angılar kurdular bölä bir aylä gözäl, da geçirdilär bütün yaşamasını bir erdä. Düşünmedilär ayırılanmaa, düşünmedilär nesoy zorluklar geçirmää. No hepsini geçirdilär ikisi barabar, bütün yaşamak. O için dä biz dä lääzım alalım onnardan örnek, ani biz dä savaşalım bizim yaşamamızda geçirmää hep bölä bizim yaşamayı karıylan, kocaylan bölä yanaşık. Herzaman biz açan çekederiz herbir nesoy iş, paalı kardaşlar, kızkardaşlar, biz savaşêrız herzaman çaarmaa Allahın adını o işä, ani o yardımcı bizä olsun. Çekederiz biz nesoy da bir iş yapmaa, kaldırmaa bir temel, bir ev nesoy. Biz çaarêrız, ani Allahı, popazı, ani o yapsın bir dua, ani bizim o kaldırmaa o evi olsun, gitsin kolay. Açan biz savaşêrız kurmaa ayleyi, stenoz olmaa, to biz genä savaşêrız, isteeriz, ani bizim o yaşamamızda o ii sözlensin Allahlan. Ani o bizim yaşamamız ii sözlensin, ani biz gelelim kliseyä, öncä biz geldik ilk et, bizim vatizliktä, açan bizi getirdilär kliseyä, bizi vatiz ettilär kupeldä. Da biz olduk uje hristian, biz uje kablederiz herbir, ölä söleyecez, благодать Святого Духа herbir tainstvoda. Onun için vatizliktä var kendi tainstvosı, onun için o sayılêr tainstvo. Çünkü orzan Allah vatiz eder o uşaa. Açan stenoz olêrlar adamnan karı, onnarı ii sözleer Allah, ani onnar da geçirsinnär, gitsinnär bu, açan kurêrlar bu ayleyi, ani onnarı Allah ii sözlesin. Da onnar uje alêrlar kendi ответственность, ani korusunnar biri-birini, olsunnar uje ответственность biri-birinä. Burada biz lääzım analayalım, hem dä görelim, hem bilelim, ani biz geleriz kliseyä kendimiz, ani bizi Allah ii sözlesin. Ama sora biz lääzım genä kendimiz kendimizi alalım elimizä, ani bizdän uje, ölä söleyecez, зависит bizim, nicä biz kuracez bizim yaşamamızı. İleri vardı, до, ölä söleyecez, ţarin vakıdında, Rus imperiyasının vakıdında, ozaman vardı свидетели, восприемники, ölä sayılardı onnar. Angılar durardılar, ona свидетельство edärdilär, ani bunnar uje karıylan adam. Onnar uje diil простой çocuk hem kız, onnar uje adamlan karı. Onnar uje bilä toplandılar, onnar uje kurêrlar kendi bir aylesini. Bizdä biraz diişildi bu momentlär. Bizdä şindi yanımızda durêrlar bizim sadıçlarımız, angılar genä, angılarından biz uje savaşêrız almaa bir örnek. Yani biz ilk, onnar bizim uje duacımızlar. Çünkü açan bizdä olêr, duêr uşaklarımız, to onnar olêrlar bizim крёстные bizim. Angılar da vatiz ederlär bizim uşaklarımızı. O şindi bu önemli iş, açan biz geleriz kliseyä da savaşêrız sormaa Allahtan bizim dualarlan, ani o ii sözlesin bizim kurulmuş, eni kurulmuş ayleyi, ani açan biz çekederiz bir nesoy iş, ani o da gitsin duaylan. O şindi biz geleriz kliseyä, ani Allah ii sözlesin bizim ayleyi. Biz lääzım herzaman, açan biz toplanêr, ölä söleyecez, çocuklan kız, açan onnar sade biri-birinä sade познакомиться olêrlar, savaşêrlar sade annamaa biri-birini, harakterlerini, bekim var, annamaa biri-birinin dinini. Çünkü biz bileriz, ani açan biz çekederiz bir, isteeriz ili kurmaa bir nesoy aylä, to biz lääzım, nicä ortodoks hristian lääzım alsın hep o dindän, hep o inandan o kızı da. Çünkü ölä taa kolay sora kurmaa yaşamayı, kurmaa, geçirmää te bu tainstvoları, angılar var bizim ortodoks klisemizdä. Ama büünkü vakıtta var çok, momentlär, açan bizim gençlerimiz savaşêrlar almamaa kendinä çok ответственность. Onun için bän çok bek söledim bu lafı, bu bizim bu peredaçamızda. Ani açan toplanêr, savaşêrlar kurmaa bir aylä, bir gözäl bir aylä gençlär, da onnar lääzım alsınnar kendinä bu ответственность, ani olmaa adamnan karı. Ama bizim çok var momentlär bu bizim yaşamamızda büünkü vakıtta, ani gençlär savaşêrlar yaşamaa свободно, ölä söleyecez. Var ölä bir laf, гражданский брак. Biz burada lääzım annayalım, сразу bir replika, ani гражданский брак, o var bir брак, angısı var регистрированный брак. То есть, açan biz alêrız kendimizä уже ответственность, gideriz primariya, bizä регистрироваться, biz уже sayılêrız adamnan karı. O var bir moment. Ama çoku bu vakıt dünnedä dä, bizim dä vakıtta şindi var çok, angılar istämeerlär gitmää bir erdä регистрировать etmää bir şey kendi sevgilisini, ama yaşêêrlar ölä просто da çekmeerlär bir-birindän ответственность. Bän diil çoktan okudum bir statistika, neredä gösterer, ani bölä, açan toplanêr adamnan karı, ölä söleyecez, кавычка, гражданский брак, ama без регистрации, без stenozluka bir şey geçirmeer, то bölä aylelerdä 92% karı duyêr kendinä, ani onnar evli. Ama 85% adam duyêr kendinä, onnar yalnız, холостяк. Da burada biz göreriz, ani уже ответственность yok kimsedä. Biz lääzım annayalım, canım acıy o karılara da, angılar isteerlär, olsun onnarın aylesi gözäl, kaavi. Ama olacek ozaman, açan biz savaşêrız onu göstermää. Gitmää primariya, koysunnar регистрировать etmää, gelmää kliseyä, stenoz etmää. Da ozaman bu семья уже, bu aylä sayılêr aylä. A bu vakıttan o sayılmêêr aylä. Var ölä olêr momentlär dä, ani popazlar yakışmêêr даже komka versin ölä karılara, ölä adamlara, angılar ölä geçirerlär kendi yaşamaklarını. Çünkü o bizim kiyatlarımızda da, ortodoks kiyatlarımızda sayılêr, это блуд. Это o yakışmêêr ölä geçirmää kendi yaşamamızı. O şindi bölä bir danış bizim gençlerä, ani kaybetmesinnär vakıt, açan brakmaa taa sora, ani registraţiya yapmaa, osa vatiz olmaa, stenoz olmaa, to lääzım savaşmaa, ani onnar Allahın önündä belli olsunnar, ii sözlesinnär. O şindi çokunu çaarêrım buna. Bizim yaşamamızda olêr türlü-türlü situaţiyalar var. Biz geçireriz yaşamamızı, kimäsä bakêrız, bir taraftan çok kolay yaşêêrlar, annaşêrlar. A bakêrız başka taraftan aylelerä, angılar bulamêêrlar, annaşamêêrlar, da çekederlär türlü-türlü, nasıl deyecez, непонимание. Da çekeder te bu, kalkêr pek çok vopros, soruş ayırılanmak için. Biz burada lääzım annayalım, ani biz ayırılanmaa herzaman iiştirecez, diil lääzım halatlamaa. Çünkü kimärkerä o soruşlar gelerlär bizim, öncä rus dilindä söleerlär, на горячую голову. Açan biz вот moment ölä olêr, ani biz savaşêrız, именно lääzım da, biz lääzım dayanalım, именно savaşmaa lafetmää adamnan, karı lääzım именно lafetsin. Bän gençim popaz da, no bän savaşêrım sölemää bizim gençlerä, angılarını stenoz edeyim, ani onnar çeketsinnär ilk gündän, açan kurêrlar kendi bu ayoz aylesini, ani savaşsınnar lafetsinnär ilk gündän biri-birinnän. Brakmasınnar problemaları, angılar çıkêrlar sabaya, ama lafetsinnär büün, hem dä avşamüstü açan yatêrlar, yatsınnar уже в мире, уже sevgiliktä. Çünkü если biz brakêrız büün bir problemayı, sabaa taa bir problemayı, lafetmeeriz, sölämeeriz onu problemaları, to onnar toplanêrlar da sora bir gün onnar patlêêrlar, dayanamêêrlar, da o için çekederlär türlü-türlü kalkêr, türlü-türlü soruşlar, ani ayırlanmak için el tanıyoruz. Onun için dä ölä taa bir danışmak bizim gençlerä, ani savaşsınnar ona hem dä hepsinä, ani savaşmaa, herbir nesoy var problema bizim yaşamamızda, особенно bizim aylemizdä, ani ona lafedilsinnär, ani ona çıksınnar bizim içimizdän, da adam da bilsin, karı da bilsin, neylän karşı geler. Çünkü adam beki bilmeer, adam başka türlü görer, karı başka türlü duyêr. Adam beki duymêêr, karı duyêr başka türlü. Karı işitmeer, adam işider başka türlü. O için dä, o için aylä, o var pek büük bir, nicä söleyecez, государство, küçük bir государство. Yani olêr türlü-türlü situaţiyalar, но lääzım danışmaa, lääzım lafedilsin, da bilsin, bilinsin, nesoy var problemalar. Ani çıkmamaa taa büük problemalar, ani çekmesin ayırlanmaa. Bizim yaşamamızda olêr türlü-türlü. Olêr, açan ayırlanêrlar kişilär, da savaşêrlar kurmaa başka aylä, da уже kalkêr вопрос, soruş, vatiz edecek, stenoz edecek mi bizi klisä, soracam. Burada var başka bir praktika, ani açan geler уже ikinci ket stenozluk, то biz lääzım analım, ani buna herzaman gelerlär, klisä lääzım lafedilsin. İlktän da soracam, уже var başka çin, ölä söleyecez, stenozluun, açan biz stenozluyuz, olêr başka уже dualar. Te dualar, angılarını biz dua ettik ilk stenozlukta, açan biz kablederiz herzaman, ona уже okunmêêr, okunêr уже başka dualar. O için dä herzaman, açan biz stenoz olêrız, lääzım duyalım o duaları, nesoy onnar gözäl, nesoy onnar derin yazılı, hem nesoy onnar bizi savaşêrlar üüretmää, ani bizim yaşamamız olsun annaşılmaklan, ani bizim yaşamamız olsun bilä adamlan kurulu, hem ii sözlensin Allahlan. Te biz bunu lääzım, herzaman açan duada lääzım savaşmaa çekmää bu özü herzaman dualardan. Ölä oldu, bendä dä karşı geldim, bän dä ölä karılarlan da, çocuklarlan da, ani bilä, ani neredä lääzımdı, bekim bir laflan sölemää, neredä lääzımdı, bekim bir dua bilä yapalım, ani ona duysunnar, ani ona bu momentta diil yalnız. Ani ona neredä var, bekim popaz, bekim Allah, hem ilk Allah. Ani onnar için kimsey dua eder, onnar için, ani onnar da bu zor momentta annaşılsın, o yol, ili verilsin bir öz, verilsin bir yol, nicä götürmää öteyä dooru bizim onnarın yaşamasını. Çünkü olêr türlü-türlü ayledä situaţiyalar, neredä bekim anam bile bekim bilsin, no açan söleer bir kimsey, bekim popaz, kimsey başkası söleer, nicä götürmää kendini. Bekim burada bekim susmaa, burada bekim bir şey sölemää. Da açan biz bunu annêêrız, bizä söleerlär da, da savaşêrız bunu korumaa, gitmää, to bakêrsın, aylä toplanêr, da уже gelmeer bu situaţiya. Onun için olêr bilä momentlär, no herzaman biz savaşêrız, ani danışmaa Allaha, ani Allah kendi ii sözlesinnän o ayleyi da onnar bulsunnar, ölä söleyecez, решение bu voprosta. İsteerim danışmaa bizim ortodoks hristiannar, yaşayannara Gagauziyadan hepsinä, ani kutlamaa onnarı bu önemli yortuylan, Ayoz Petroniy Fevroniy gününnän. Biz onnar için, onnara dua ederiz, ani onnar ii sözlesinnär bizim ayleleri, ani versinnär herbir ayleyä, Gagauziyada yaşayan aylelerä kısmet, saalık, annaşmak biri-birinä, ani onnar, o dua edärkän onnara, ani onnar da ii sözlesinnär onnarı, da herbir aylä danışsınnar onnara kendi dualarınnan, ani onnar da savaşsınnar korumaa bunu. O çok kısmet, kısmetli olsun bu aylelär, hepsini, angılar dua ederlär onnara. Şindi biz dä dua edecez onnara, soracez onnarın, ani onnar da ii sözlesinnär bizi, okuyacez rus dilindä. О велицей угоднице Божией и предвиднем чудотворце благоверней княже Петре и княгине Февронии, града Мурома предстатели, хранители, и о всех нас, усердниках Господа молитвенницы, к вам прибегаем и вам молимся с упованием крепким. Принесите за нас, грешных, святые молитвы ваши ко Господу Богу и спросите нам о благости, его вся благопотребная душам и телесам нашим, веру праву, надежду благу, любовь нелицемерну, благочестие непоколебимое, в добрых делех преуспевание, мира умерение, земли плодоносие, воздуха благорастворение, душам и телесам здравие и вечное спасение. Исходатайствуй у Царя Небесного всей державе молдавстей мир, тишину и благоустроение, и всем нам житие благополучное и добрую христианскую кончину. Оградите Отечество наше, град Муром, и вся грады молдавские от всякого зла, и вся правоверные люди, к вам приходящим и мощем вашим поклоняющиеся, осените благодатным действием благоприятных молитв ваших, и вся прошения их во благо исполните. Ей, чудотворцы святии, не презрите молитв наших, со умилением вам возносимых, но будете о нас приисни предстатели ко Господу, и сподобите нас помощью вашей святой, спасение вечное получите и Царствие Небесное унаследуете. Да славословим неизреченное человеколюбие Отца и Сына и Святаго Духа, в Троице поклоняемого Бога во веки веков. Аминь.